ni twi ni kha, watwi ni twi han hamwi tong kha ta. Watwi ni twi taisa se hamo. O gari ni khai o nai di jirik jirik. Thok se okharwi tongo ako. Thok kok bai tongo. Abo no phai phuru wngkhai kwchwng khai rw phaio wngkhai. Ako 10-15 minute se tongkha wngkhai kwsa duda duda wng phai sinai aiphuk khai. Iron. Noni ang kunu supply ni kunu bebostha kwrwi? Kwrwi, supply rok kwrwi. Supply rok kunu kwrwi. Agi khai sao supply rwnai rwnai hinwi tabuk phano kunu pata kwrwi. Puilano media no hambai. Hwnkhe chwng media no ma ringmani hwnkhe oko twi ni bai ma ringmani ta. Hwnkhe twi to maya wngya chwngno sorkar twi rwi tongo do. Hwnkhe hamya ta. Hwnkhe hamya phano oko tai kisa chini sir MLA songno bo ang koijao tai kisa twi kaham kwsa chwngno rwi rwphaikha. Tai kisa hamnai hinwi koijao ta. Aboni bai chwng media no chwng ma ringmani. Twi kaham kwsa rwi de manno chwngno. Tai kisa phano kaham rwkhai jao ta. Oswk twi election swkang to chwngno oko supply rok rwna hwnmani. Hwnkhe tabuk phano 3, 4, 5 mas wngwi thangkha, tabuk phano khus pata kwrwi kho ta o supply rwmani rwmani. Hwnkhe o supply rokno phano chwngno takti chesta khlaiwi kisa dorwi rwmankha hwnkhe chwngbo tai kisa rai aram wngkha mun ta, twi rok tai kisa kaham ma nwngkha mun. Ko o twi rwphai mankha watwi twi se taisa hamwi tongsi, watwi. Hwnkhe chwng oko twi rwphai mankha chwng watwi ni twi khe oko borok twi rwphai mani hamya ta, hwnkhe hamya phano chwng nwngwi ma tongo ta, hwnkhe. Norok o twi bai tamo om bai no da songwi cha? O bai no, o bai chwng songwi cha o, o bai no twi bo tuku o, li bo su o. Hwnkhe oko twi rwphainai rok bo hwno twi aswk aja bija ta khai di hinwi hwno da, li rok ta su di hinwi. Hwnkhe li bo chwng sunani hwnkhe boro suinai sa chwng twi se kwrwi kha. O twi ni bai se chwng bwswk biyar nai tongma se aswk li bo ta su di hwnkhe chwng suya tongnai. Li suya rok kai abo kaya de tongwi mano ba. Abai nokno ma ringmani ta. Kera bo chwngno sai kwrango age. Dakti dakti chwng nokno rwnai rwnai hinwi sai kwrangmani ta uphano khus pata kwrwi kho ta. Nini mung? Choron Dikhi rwkni. O para ni mung tamo? Para ni mung khe Boduar. Koko borok khai Berbari, ponche khai Champa. Champa ponche. Hathai kotor ta.